E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi amîs! Vuê us mostrarìn alc di une vore gustôs. Vêso za fat di mirinde? No, no. E al è par chest motîf che o vin decidût di preparâ cun vualtris la gubane, il dolç tipic des valadis dal Nadison. Come prime robe, viodìn ce che nus covente. Jo o ai za preparât i ingredients su la taule e cumò viodìn se o vin dut. Pal impast nus coventin farine, levan di bire, zucar, spongje, doi ûfs, lat intîr, une prese di sâl, vanilie e la scusse gratade di doi limons. E fin ca o sin. Pe farsidure invezit nus coventin ue calabrie, fics secjâts, zucar, mîl, pignûi, nolis, mandulis, coculis. E po dopo une sedonute di canele e biscots secs. Oh, o confermi, o vin dut. Scomencìn che no viôt la ore di cerçâle. Par prime robe, par fâ l'impast, bisugne messedâ ducj i ingredients intune terine. O continuìn a lavorâ l'impast che al à di deventâ biel fis e cence grops. Une volte fate la paste, le tirìn cul mescul fin a otignî un retangul. Bisugne tirâle fine fine, stant atents che no si tachi. O pinelìn la paste cun spongje e canele. E dopo o zontìn la farsidure. Ce nus covential par une buine farsidure? Ben, o sfrucionìn e o messedìn insiemi cu la mîl dutis lis pomis secjis che o vin viodût prime. Une volte fate sù la paste a forme di cai, bisugne lassâ jevâ l'impast. E cumò o podìn metile a cuei tal for. Savêso che la gubane e je une vore antighe? Za tal timp dai romans a preparavin une sô variante e ancje inte Ete di Mieç e jere cetant cognossude. E o ai let che la sô forme a spirâl e somee ae cape dal cai e e rapresente il cicli des stagjons. Duncje al à un significât simbolic. E al è propit par chest motîf che si le prepare a Nadâl, a Pasche e in tantis altris grandis fiestis. Ce disêso di fâ un zûc intant che la gubane si finìs di cuei? Oh, biele idee, sì! Fasìn un zûc. Bundì fruts, ben rivâts! No viodevi la ore di zuiâ cun voaltris. Provìn a viodi ce che si visais de gubane, in plui che dal so gust maraveôs. Pronts? Vie! Di dulà ise tipiche la gubane? A, de Cjargne, B, di Maran, C, des valadis dal Nadison. Ben fate! Rispueste C. La gubane e je tipiche des valadis dal Nadison. A cuale bestie somee la gubane? A, al cai. B, al madrac. C, ae pavee. Benon, la rispueste juste e je la A. La gubane e je fate sù come la cape dal cai. Cumò cambìn zûc. Jo us mostrarai une liste di ingredients e une di dolçs in disordin, e voaltris o varês di colegâ ogni ingredient cul so dolç. Bravonons! Cu la cjocolate si pues fâ une buine torte. La ue calabrie e va te farcidure de gubane. Cui miluts si fâs il strudel. E lis freulis a son perfetis parsore di une torte. Maman, fruts! Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Al svole il gno pinsîr sui prâts in primevere, sostignût dal aiar fresc da la sere, al cjarece i mûrs, lis cjasis e la tiere, sul cricâ da l'albe al è cun me. La sô vôs mi svee, mi niçule la orele, come la cjançon che cjante la mê stele. Ogni dì mi jemple di bielece e maravee. Primevere, je primevere, lis cjampanis sunin di gran fieste. La nature e mostre la sô biele vieste, lis paveis su la melodie a fasin la danze, a colorin la vie. Fli, flo, fli, flo, fla. Fli, flo, fli, flo, fli, flo, fli, flo, fla. Fli, flo, fli, flo, fla. Fli, fli, fli. Fla, fla, fla. Al cor il gno pinsîr sul cuel daûr dal veri, la sô vôs si jeve alte cul soreli e a compagne il cuc, il gri e lis cisilis, ogni so respîr al è cun me. Lis sôs mans mi cjapin fuartis e mi tirin jù pes monts dal bosc, tai flums e su lis gleris. Ogni dì mi jemple di bielece e maravee. Primevere, je primevere, lis cjampanis sunin di gran fieste. La nature e mostre la sô biele vieste, lis paveis su la melodie a fasin la danze, a colorin la vie. Fli, flo, fli, flo, fla. Fli, flo, fli, flo, fli, flo, fli, flo, fla. Fli, flo, fli, flo, fla. Fli, fli, fli. Fla, fla, fla. Dami chi la tô manute. che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Une gnot al museu. A jerin cuasi lis 7 di sere e aromai il Museu Furlan di Storie Naturâl al stave par tirâ jù la sierande. Un zovin vistît di neri si presentà li de jentrade e al domandà al custodi se al podeve tornâ dentri di corse a viodi se il so orloi al jere sbrissât fûr di cualchi bande. Po ben bon, jentre, ma fra 10 minûts tu âs di jessi fûr di chi. Il zovin lu ringracià e al tacà a scrusignâ a lunc e a larc une par une dutis lis salis. Il vuardian, intant, al tirà jù la sierande a trê cuarts e al scomençà a sierâ la casse. Passâts 10 minûts e no viodint tornâ il zovin, al lè a cirîlu. Al passà stanzie par stanzie, ma nol rivà a cjatâlu. Dopo rivât te ultime sale, però, al viodè che la puarte di sigurece che e dave su la place e jere vierte. Ma cjale tu la zoventût di vuê, no à plui creance, al barbotà. Dit chest, al sierà la puarte, al distudà dutis lis lûs e al sierà il museu. Il zovin però al veve fat dome fente di jessî e si jere platât tai servizis. Infin al jere dome lui tal museu e al podeve meti in vore cence fastidis il so plan: robâ un dai esemplârs plui rârs dal mont di scarabut. Lât fûr dai servizis a pas fofs, al lè viers la sale numar 5, chê che e tignive la plui grande colezion di insets di dut il paîs. Jentrât te stanzie a jerin doi scjalins piçui. Al zovin i sbrissà il pît suntun di chei e pataponf! Al colà par tiere e al cjapà une biele bote tal cjâf. Intant, in chês altris salis, Vêso sintût ancje voaltris ce repeton? e disè la bolp. Sigûr, anìn a viodi ce che al è sucedût, al sugjerì l'ors, e cussì a faserin. Rivâts sul puest, a vioderin il zovin cjapât a incidi il veri dal satûl. Cjalait li, ce raze di macaco! Al pense di podê puartâ vie pacific il nestri amì cence che nissun i disi nuie, al comentà il lôf in mût sarcastic. La bolp alore a fasè di mot ai zupets e lôr a clamarin i grisons. Intun baticei la sale numar 5 e jere plene di besteutis che a criçavin. A pene che ju viodè, il zovin al molà jù ducj i imprescj e al tacà a cori plui che al podeve viers la stanzie numar 4. Al rivà juste a sierâ la puarte daûr di se e a tirâ flât prime di inacuarzisi che i mûrs, tor ator, a jerin ducj sfodrâts di paveis di gnot. Nol ve timp nancje di berlâ che a jerin za dutis intor di lui. Al cirì di parâsi miôr che al podeve e a fuarce di dai al rivà ae sale numar 3. Maledetis paveis, no ti lassin mighe, eh? al disè. Nol rivà adore a finî di fevelâ che denant di se al jere il gredei plui grant che si fos mai viodût. 400 pîts a jerin deventâts bocognons e si jerin fats sù un cun chel altri. Ma alore le vês propit cun me, si lagnà il frutat. Al provà a fâsi strade cirint di disberdeâ lis bestiis, ma nuie ce fâ. Si poià par disperazion suntun di lôr e si inacuarzè che a jerin come astics, alore al pensà ben di saltâ parsore di ognidun, fintremai che al sarès rivât di chê altre bande de stanzie. E cussì al fasè. Al jentrà te sale numar 2 e dut al jere cuiet. Oh, tâs, tâs, che le àn capide, dissal il zovin. Ma il biel, come che si dîs, al veve ancjemò di rivâ. La puarte daûr di se si sierà a clâf. Lis lûs a tacarin a cimiâ e lis cassis des mumiis a tacarin a vierzisi e a sierâsi a timp, come se a fossin tambûrs. Alore ducj i vues dai dinosaurs a mudarin in scheletruts umans e un par volte, a timp cu lis cassis, a lerin a cenglâ il disgraciât e a tacarin a balâ ator ator di lui. Chel, si pues crodi, al jere deventât blanc come un linzûl e plen di fufe. Nol veve plui surtide e al tacà a preâ: «Pietât, lassaimi lâ vie!» Di fûr, intant, il soreli al jere jevât e il custodi al rivà puntuâl aes 8 par vierzi il museu. Nancje rivât, al sintì dut un bruntulament che al vignive de sale numar 2. Al corè svelt sul puest e al cjatà il zovin de sere prime par tiere, mieç indurmidît, che al murmuiave: «Lait vie, brutis besteatis, molaimi!» Il custodi alore al lè tal stanzin, al cjapà sù un seglot plen di aghe frede e splash! Lu disvuedà intor de muse dal zovin che si sveà di bot. Par fortune al jere stât dome un brut sium. Sint ce profum, Desirée! Oh, la gubane e je pronte. O voi a tirâle fûr dal for. No viôt la ore di cerçâle. No, Vigji. Jo ti ufrirès ancje un tocut, ma l'ue calabrie no fâs ben ai gjats, no. Ce âstu dite, Vigji? Che tu varessis gole di preparâ une gubane adate ai gjats? No savarès, bisugne informâsi. Ce dîstu, Daria? Tu âs reson. Magari une altre volte, jo cumò o cerçarès cheste. Sì. Oh. Bon apetit! Maman a ducj! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel dal gran furlan.